Nunga di beda bang godok sopai ba beda majo godok lihat asa lihat penggabian do parora to karang ro pau de tetap dihita beda bang godok liati. Kita inaraw harapan ni baju anak-anak dok permain jual lakati dulu. Jadi mulu asa hatau pate tak salah halak rupanya marmeme anak dok permain. Jadi asa dia muna perkipot nami. Nami dia. Apa tuh lah? Baik maju kodong nau partisi.
Oleh tema dia nak iba dok permain dok keluarga iba tanda holok ni roh nami meredepuk kamuna pasat tapi do perbuat di tangan nami tu anak do tu permain di bawah tikon tu songon ipe jadi holik nami mengertus nami pertanyaan kamu tu apa dengan bahasa angkat tu karena roh boy libat sedih DP boy pasatan nami dia muna songon ini masuk songon hatan asepe siap kami akka manalu sudah Manalu sendiri. Jadi naroha kupasatay mana partikian tu baru nami. Akka partikia tu hami akka pamuru muna. Ima nalaho makalalason di pangulian di tulang niba do na tulang niba. Di sialani tulang di naroha mi tumobot tamuna. Tumpe holotang ambar soba. Laho madapat to kamuna salu ulolo nami. Las maroha ni beda muna song ni manang partodio muna sidok boti mahami. Hami akka parkali ngomong botima tulang. Baru dia dulu nah. Mau lihat deh. Di sialan ni apa parki buat nami. Ala neng borah nama mano baru pahula nami. Asa beda mengajo totor nau partusi.
asaboy ulehe senon nala hopa tu paune hami akapamuru munasiro botima hami tu hamuna saluna hula nami botima masalah sedoro nami hami hula muna so ni tua ditarik hotor berdebu nak kayak ebing ipatot terhubung hami hula muna mardong kepeng narohanami nak terobos sami saya tuhan ini mana mampalas soni di hamuna di gaben dan hula sinur rapinan tu songoni nak toron ni jolma dari dia mak kabaru nami radi mahamu ala neng sabi-sabian naim nahamuna ingat atur hamu bari sambuna asaro mana bina hamu holo durang dia pun perkibon nami baik majo musina na partusi ala neng mana bina kabaru nami hami sonari
Jadi di boru nami ngalas ber hamu ate. Ngabe pung. Malah te mak. Jadi naro ada suara hatta ta sipuli ma pungat tate. Sipuli opo mak. Malah te mak. Yo na tua tinau ai tio bina tu panuhatan. Baik dalam pas tio la pado mo tu pasahatan.